Malawi Today. Chisankho cha Septemba achihana anena izi kuona kulilongwe dzulo pa msonkhano wa ndale atalephera kukhala nawo pa msonkhano wa zipani zomwe atsogoleri ake ndi akuchigawo cha kumpoto zomwe zikufunanso kuchita mgwirizano. Izi zikudza pomwe achihanawo analengeza kuti akhala akukhazikitsa mfundo zawo zokopera anthu kuti adzawasankhe pa chisankho msabata zitatu zomwe zinaonetsa kuti ndiwo omwe adzatsogolere mgwirizanowo. Tindi ripoti kuti mumve zambiri. Mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy Effort anayamba kufotokoza momwe mgwirizano endale mbuyomu yakanikira kubazi patso zabwino. Komabe ayemu Gihana ati chipani chawo nchokwenzeka kuchita mgwirizano ndi chipani chomwe mfundo zake nzofanana ndi zawo pokonzekera chisankho mu Septemba. Iwo amayankhula pa msonkhano wa ndale kwa mgwirizano kulilongwe la Mulungu komwe anati afotokoza bwino lomwe mu sabata zitatu zodzazi zotsatira zokambirana za mgwirizano ndi zipani za UTM, DPP ndi UDL. Iyi nthawi yomwe achihana akuyembekezeka kukhazikitsa mfundo za chipani chawo chakopera anthu kuti adzawasankhe pa chisankho chikudzachi zomwe zikuonetsanso ngati kuti ndi omwe adzatsogolere mgwirizano wa zipani zomwe atsogoleri ake ndi akumpoto monga Frank Manefumbo, Akhumbuka Jali ndi Victor Majopa. Pa zomwe adzachite anthu akadzawasankha kukhala mtsogoleri wa dziko. Achihana ati masiku 100 oyambirira a ulamuliro wawo adzathana ndi vuto kusowa kwa mafuta agalimoto, ndalama zakunja, chakudya ndi kukwera mtengo kwa fetereza. Pa msonkhanowo panali akuluakulu ena a chipani cha Effort monga ochuluka mtsogoleri a Timothy Mtambo ndi a Morris Munthali. Unduna wa zamalonda wati ukuyika chidwi pa ntchito yopanga katundu kuchokera ku zikopa potsindika kuti ntchitoyi itha kutukula chuma cha dziko lino. Mneneri mundunawo a Patrick Botha wati mdziko lino mwachuluka kampani zomwe zikupanga katundu kuchokera ku zikopa zomwe mbuyomu zinachititsa undunawo kuyika chiletso choyitanitsa nsapato za achitetezo kuchokera kunja kwa dziko lino. Komabe katswiri wa zachuma a Sam Chiwaula waloza kulephera kwa boma kuletsa mchitidwe wogulitsa zikopa za nyama m'mayiko ena omwe ati ukukhudza kwambiri kampani za mdziko lino. Mpiringu walemba ripotili. Mneneri munduna wa zamalonda a Patrick Botha wati kuchuluka kwa kampani komanso anthu omwe akukonza katundu kuchoka ku zikopa za ziweto kukusonyeza kuti nthambi ikukula tsopano. Abotha atundunawo kuona kuthekera kwakukulu kotukuka kwa chuma cha dziko lino kudzera m'malonda ochoka ku katundu ochoka ku zikopa. Iwo ati Amalawi tsopano ayamba kuzindikira kufunika kopanga katundu wa mtundu malo mogulitsa zikopa zokhazokha m'mayiko ena kapena mdziko muno. Mukhamikuna ino ndithu companies angapo kapena ma business ang'ono angapo amene akupanga katundu ochokera mzikopa. Chosangalatsa china amene ngati achievement njokuti imodzi mwa mapasa kuti asilikali mbuyomu chaka chatha anapanga order ndithu sapato za asilikali majombo okwanira 1300. Komabe katswiri wa zachuma Sam Chiwaula waloza chala undunawo ati polephera kuthana ndi mchitidwe wogulitsa zikopa m'mayiko ena zomwe ati zikuchititsa kuti zikopa zisowa komanso kampani zopanga katundu kuchoka ku zikopa mdziko lino zivutika kupeza katunduyu. Dziko la Malawi likuitsa malamulo akuti zikopa zakunoko zitulutsidwe ndi medical organization kenakati through the Ministry of Trade kuti Ministry of Trade apase license bazitulutsa kutsokuti ababa amangodutsa maudani chimene chikuthandiza dziko la Malawi. Kampani zosiyanasiyana mdziko lino komanso anthu akhala akupempha undunawo kuti uyike chiletso pa malonda ogulitsa kunja zikopa zochoka mdziko lino zomwe akuti zimakakamiza kuyitanitsanso zikopa kuchoka m'mayiko a Zimbabwe ndi Zambia kuti azakonzere zinthu monga sapato kuno ku Malawi. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Mpiringu. Akatswiri azachuma ndi ulamuliro apereka maganizo osiyana pa ulendo wa President Lazarus Chakwera opita mdziko la Nigeria komwe akuyembekezeka kukakhala nawo pa msonkhano wa African Export-Import Afreximbank omwe uchitike kuyambira pa 25 June. Pamene katswiri wa zachuma a Christopher Mbukwa wati msonkhano uli ndi kuthekera kopindula dziko lino pa malonda, katswiri wa zaulamuliro Awire Kambwandira akutsutsana ndi izi.
malinga ndi kalata yomwe unduna owona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena watulutsa. Mwazina, President Chakwera akachita zokambirana za ukazembe ndi mtsogoleri wa dziko la Nigeria Bola Tinubu, komanso atsogoleri a maiko ena pa nkhani za malonda. Franklin Mtambalika walemba ripotili. Unduna owona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati President Chakwera anyamuka mdziko muno kupita ku Abuja mdziko la Nigeria lolemba pa 23 June, koma akuyembekezeka kutsogolera nthumwi za dziko lino ku msonkhano wa namba 32 wa pachaka wa African Export Import Afreximbank. Mwazina pa ulendowu Chakwera atakakumana ndi mtsogoleri wa dzikolo Bola Ahmed Tinubu, President komanso pa mpando wa Afreximbank ndi atsogoleri a maiko ena omwe akambirane nawo nkhani za malonda ndi kulimbikitsa ubale m'magawo za ulimi, mphamvu, ntchito za migodi nzokopa alendo. Katswiri za chuma Christopher Mbuga wati zokambiranazi nzofunikira potukula ntchito za malonda mdziko muno. Zimenezi zimathandizira kuti ngati dziko tikoza kukalumikizana ndi maiko ena komanso ndi ena amene ali ndi kuthekera kuti akozopanga support ma projects osiyana-siyana amene tili nawo. Tikozokhala ndi maganizo abwino koma kuti tikoza kuwakwanirisa maganizo timalephera chifukwa choti tilibe ndalama zokwanira. Koma katswiri za ulamuliro awiri Kambondera wati ulendowu ndongofuna kuononga ndalama chabe. Kumatenga nawo mbali pa mikumano ngati imeneyi nkofunikira kwambiri ngati dziko, komano nkhawa yathu iliponena kuti kutenga nawo mbali kumeneku sikukufanana ndi zochita zimene tikuchita ngati dziko. Izizi zikungokhala ngati kukwaniritsa malemba mwinaso kungoononga kandalama kochepa kamene kali mdziko muno kakunja, chifukwa chonena kuti sizikutanthauzira kena kalikonse ngati dziko. Msonkhano omwe ukachitikire pamutu oti kumanga tsogolo pa mavuto omwe maiko adutsamo ubweretsa pamodzi atsogoleri a Africa, nduna za boma, akuluakulu a banki za reserve ndi akadaulo a nthambi zoyima pa zokha. Chansemulo Zapanda kuwerenga ripoti lomwe walemba ndi Franklin Mtambalika. Bungwe lina la ku Germany lotchedwa Hilal Africa lati kupereka thandizo la zaumoyo m'madera kungachepetse kwambiri mtunda omwe odwala amayenda kukasaka thandizo la zaumoyo, komanso kuthandizira kuti aliyense azipeza thandizo la zaumoyo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Umut Turan ndi wanena izi pomaliza pa ulendo wa masiku awiri wothandiza anthu m'madera mwawo kwa Mfumu Lulanga ndi Makanjera ku Mangochi, kukathandiza odwala omwe ena amafunika akatswiri apadera amatenda awo. Ena mwa omwe alandira thandizoli ati akadakonda izi zitamachitika potengera kuti amayenda mtunda wautali oposa makilomita 10 kuti akapeze thandizo pa chipatala chapafupi. Tili ndi ripoti lomwe walemba ndi Western Kuta. Bungwe la Hilal Africa linaona kuti odwala akuvutika kuyenda mitunda itali kukasaka thandizo ku chipatala. Mkulu wa bungwe la Don Aid omwe ikugwira ntchito ndi Hilal Africa Daud Oman Dala wati boma likumanga zipatala inde ngakhale nzosakwanira, ndipo mabungwe omwe si aboma ndi anthu akufuna kwabwino athandize potengera thandizo kwa anthu pochepetsa mavuto awo ndi kufikira ambiri ngakhale m'madera ovuta ofikako. Ena mwa omwe alandira thandizo Alaveness Yabwera ndi Marita Mpinganjira ati ukanakhala bwino zoterezi zichitika chifukwa anthu amavutika komanso kumwalira kumene m'madera komanso njira kamba zipatala zili kutali. Romano kuchipatala cha Mangosha Innocent Rangers warizi zavumbulutsa mavuto a ntchito za umoyo nakokhuza nthenda zofunika akatswiri anthendazo. Zimakhala zotithandiza ife kuopsa makampu amene akamachitika chifukwa choti amatipepusira mbali imene mwina ikanakhala yovuta kuti ifeyo ngati achipatala tikwaniritse kuti kafikira anthu ochita chotere. Bungweli linayamba ntchito yotengera chipatala kwa anthu mchaka cha 2023 pomwe linathandiza odwala 1,212, chaka chatha 7,195 ndipo chaka chino lafikira odwala oposa 8,000. Ina Western Kuta, Mangochi. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo mmawa uno ndine John Paul Kayuni. Tisanapitirire tiyeni tionenso mitu yake.
akatswiri azachuma ndi ulamuliro apereka maganizo osiyana pa ulendo wa President Chakwera opita mdziko la Nigeria ku msonkhano wa Afreximbank. Chipani cha Food chati chifotokoza msabata zitatu zikudzazi zomwe chagwirizana ndi zipani za UTM, UDF ndi DPP zokhudza mgwirizano pokonzekera chisankho cha mu Septemba. Unduna wa zamalonda wati ukuyika chidwi pa ntchito yopanga katundu kuchoka ku zikopa. Mzamasewero, timu ya Silver Strikers yafika mndime yotsiriza ya chikho cha Airtel Top 8 itagonjetsa Sivo. Tipitire ndi nkhanizi. Ochita bizinesi yakabaza wa njinga za moto ku Karonga ati kusowa chidwi kwa apolisi pothana ndi chiwembu chomwe achifamba kumachitira zikukolezera imfa pakati pawo potsatira kuphedwa kwa akabaza awiri mwezi wa April okha. Wapampando wa akabaza mbomali Asangwani mwa Rwanda wauza Zodiac dzulo kuti ndi zodandaulitsa kuti apolisi akulephera kumanga achiwembu omwe akuaganizira kuti anapha akabaza anzawo. Mkulu wa polisi mbomali Kevin Nolezo watsimikizira akabazawa kuti achitapo kanthu ndipo kuti omwe anachita izi awamanga. Adamzunda Ninge walemba ripoti. Posachedwa pa nkhani zokhuza kuchita chiwembu anthu amene akuchita bizinesi yonyamula anthu pa njinga za moto yakhala ikulu mdziko muno, pamene ena akhala kuberedwa pamene ena akuphedwa kumene, ndipo boma la Kalonga sinasalidwe pa nkhani. Wapampando wa anthu ochita bizinesi yakabaza mboma ali Asangwani mwa Rwanda ati zodandaulitsa kuona kuti mamembala awo akupitidwa kuchitira chipongwe ndi achifwamba pamene polisi akukanika kuti amange anthu okhuzidwa. Moses Michael Mwalabu ndi wapampando wa bungwe la anthu ochita kabaza mdziko muno la Malawi Coalition for Kabaza Stakeholders Association. Pano khumuda kwambiri kuti tikuiza mamembers and iferi pano ngati malida zikufanya nayo zamenewa kumasomera ndi muone mamembers zamenewa asiya mafamily zao akumasiya mafamily ana kwasiya bampepo and ife ndo khumuda kwambiri ndipo tiyende kubanga so bano bantori banga encourage aboma kuti yambo kucha ntchito zimazizana kale. Mkulu wa polisi mbomali Kevin Mulezo asimikizira anthu amene akuchita bizinesi yakabaza kuti posachedwa pa apolisi amanga anthu amene akukhuzidwa, ponena kuti malipoti awo akuonesa kuti ndi wakabaza mmodzi yekha amene anachita kuphedwa ndi achifwamba pamene wina anamwalira mwadzidzidzi. Ndipo amanena adi kuti mwezi wa April ndi May anaphedwa anthu awiri. Komano tikatengera ndi maripoti amene tili nawo ife, munthu amene anaphedwa ndi mmodzi. Tinatsimikizira anyamata akabaza amenewa kuti nkhani yake tikufufuza. Mmene amamuchita chipongwe mzathu wakabaza anambera foni. Foni imeneyo tikuyisaka. Posachedwa apa anthu ena akuchita bizinesi yakabaza maboma a Dzomba komanso Nkhatabe anaphedwa ndi achifwamba. Malo mwa Zodiac ndi Adams Clement Undani. Gulu lothandiza pa matenda akuchepa kwa magazi a sickle cell ku Mzuzu Central lati kusowa kwa mankhwala mzipatala komanso nkhani zabodza zokhudza matendawa zikulepheretsa ntchito yothandiza bwino odwala matendawa. Wachiwiri kwa wapampando wa gululi Finley James Banda wati ndikofunika kupereka chidziwitso kwa anthu kuti adziwe bwino za matendawa ndi momwe odwala angawathandizire. Tola katswiri walemba ripoti. Wachiwiri wa wapampando wa gulu lothandiza kulimbikira ali ndi nthenda ya sickle cell pa chipatala chachikulu cha Mzuzu Finley James Banda wati ndikofunika kupereka maphunziro okwanira pofuna kuthandizira kuthana ndi nkhani za mabodza zokhudza matendawa. Abanda ali kusowanso kwa mankhwala a matendawa mzipatala ndi kusowekera wa uthenga okwanira pa matendawa kukupangitsa kuti ambiri adzipeza thandizo lomwe sila kuchipatala. Kusendo kudali kulima khala kuti munthu adziwike nsanga ali ndi vuto la kuonongeka kwa magazi mthupi mwake. Mmene makhala vuto lalikulu lomwe muzipatala zathu kawiri screening simachitika mwansanga chifukwa vutolo limakhala ndi masaini ofanana ndi matenda ena. Afedson Ngwira omwe ndi zaka 35 ndipo ali ndi matenda a sickle cell ati moyo wawo ndi wovuta chifukwa chakumva kuwawa kwa nthawi zonse, koma iwo ati zisizimawalepheretsa kutsatira maloto awo. Alvaron Ng'ambi namwino pa chipatalachi
yemwenso amayang'anira odwala sikoselo anafotokoza kuti matendawo amachokera kwa makolo ndipo kuti pa chipatala cha Mzuzu akupitirirabe kulembetsa ana opitirira 350 osakwanitsa zaka 12 omwe akulandira thandizo. Iwo anati ndi mankhwala oyenerera komanso kutsatira malangizo a chipatala anthu odwala nthendayi amakhala ndi moyo. Pa nthawi ino omwe sikoselo atha kukula ngati wina aliyense bwinobwino chofunikira kwambiri kuti azibwera ku chipatala alandire mankhwala oyenera kulandirawo komanso uphungu oyenerawo ku chipatala. Miriam Ngoma yemwe ali ndi ana awiri a sikoselo komanso ndi membala wa komiti ya gululi wapempha kuti pakhale thandizo lokhazikika la anthu odwalawa. Iwo ati zipatala zambiri za boma sizili ndi mankhwala okwanira zomwe zikupitirira kukhala vuto lalikulu kwa anthuwa. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Towera Katswiri. Mzamasewero timu ya Silver Strikers FC yafika ndime yotsiriza ya mpikisano wa Airtel Top 8 wa chaka chino pamene yagonjetsa Civil Service United ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Silver inapeza zigoli zake kudzera kwa Nixon Mwase ndi Emmanuel Allan, pomwe Civil inapeza chigoli kudzera kwa otsika kumbuyo Peter Ng'ambi. Ndime yotsiriza ikuyembekezeka kuchitika pa 12 July pa bwalo la Bingu pomwe Silver Strikers idzakumane ndi FCB Nyasa Big Bullets. Bright Kanyama walemba ripoti. Silver Strikers Central Bankers ikumana ndi FCB Nyasa Big Bullets mu ndime yotsiriza ya Airtel Top 8 ya chaka chino pa 12 July pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Izi chomwe chikamba kuti Bankers yagonjetsa Civil Service United zigoli ziwiri kwa chimodzi mu ndime ya masemifinal yomwe yachitika pa bwalo la Bingu. Masewero wa omwe anatha ndi chikondwerero timu ya ku area 47 inatsogola mu chigawo chachiwiri kudzera mwa Nixon Mwase komatu patangotsala mphindi zisanu kuti masewero wa athe otseka kumbuyo Peter Ng'ambi wa Civil anabweza kuti masewero wa adzikhala 1-1 amene wina aliyense anali ndi chikhulupiriro choti masewero wa afika mu ndime ya mapenalty. Osewera kutsogola Silver Strikers Emmanuel Allan anagoletsa mpira umene analandira kuchokera kwa Daniel Sandukira kutangotsala mphindi imodzi kuti masewero wa athe kuti Silver ipambane masewero wa. Poyankhulapo mphunzitsi wa timu ya Silver Strikers Peter Mugangira wati ngakhale kuti waona kuti timu yake sinachite bwino kwenikweni m'magawo ena kufika mu ndime yotsiriza ndicho chinali chofunikira kwambiri. Wachiwiri kwa mphunzitsi wa timu ya Civil Service United Wilson Chidati wati kugonjako ndikodandaulitsa potengera kuti sabata zitatu zapitazi inagonjanso kuti timu yomweyi koma awo anali masewero a mu ligi bwalo la Silver. Akakhala kachitatu kuti timu ya Silver Strikers ikumane ndi FCB Nyasa Big Bullets mu ndime yotsiriza ya Airtel Top 8 mu zaka 7 zapitazi ndipo Bullets ndimene yapambana kawiri kamene matimu apambana kuphatikizapo chaka chatha mu 2024. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Nkhani imeneyo somvera tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mmawa uno koma tisanasiyane na insomito yake. Chipani cha Ford chati chifotokoza msabata zitatu zikudzazi zomwe chagwirizana ndi zipani za UTM, UDF ndi DPP zokhudza mgwirizano pokonzekera chisankho cha Septemba. Unduna wa zamalonda wati ukuyika chidwi pa ntchito yopanga katundu kuchokera ku zikopa. Akatswiri a zachuma ndi ulamuliro apereka maganizo osiyana pa ulendo wa President Chakwera opita ku Nigeria ku msonkhano wa Afreximbank. Mzamasewero timu ya Silver Strikers yafika ndime yotsiriza ya chikho cha Airtel Top 8 itagonjetsa Civil. Zikomo kuti munali pamenepo kumvetsera. Ine ndi John Paul Kayuni. Mawa bwino tsopano mverani za nyengo. Aungatsiyani za nyengo ndi amazulu bwenzere shaona nyengo tiyembekezere nyengo ya mphepo ndi yozizira kupitirira mmawa uno ndipo masana kukhala kwa nyengo ya mphepo ya mitambo patali ndipo mvula yapo ndi yapo ikuyembekezeka kukamaka madera ena akumwera ndi kumpoto. Mphepo ya mwera ikhala ikupitirira kuwomba pa nyanja zathu monga nyanja Malawi ndi nyanja zina koma ikuyembekezeka kuchepa mphamvu kuyambira lero pa 23 June 2025. Tiye tikhala tcheru ndi osamalitsa kuti tipewe kutaya miyoyo ndi katundu pa nthawi iyi. Kwa Ngabu nyengoyi ikhala pakati pa 18 to 24 degrees Celsius, ku Mangochi 19 to 25 degrees Celsius, ku Lilongwe 9 to 24 degrees Celsius, ku Blantyre 13 to 22 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu nyengo ikhala pakati pa 11 to 20 degrees Celsius. Mphepo ikumba kuchokera kumwera chakumvuma
koma pofika lachiwiri chemze nyengo ya mphepo ndi mitambo yapatali. Dzuwa likipeza kulowa 17 minutes past 5 ku Blantyre, 26 minutes past 5 ku Lilongwe ndi 29 minutes past 5 ku Mzuzu. Za nyengo kuchokera ku nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno zomwezi. Nali ndine Dave Tisungane Majawa. Mawa bwino.